Club Junta, building better Africa. The DC Presidenti wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Lero ndine na chilungamo chokha posatira zimene zachitika zulo ku BICC. Pamene chipani cha DPP chimakapereka mapepala ake mosogozedwa ndi msogoleri wawo Peter Mutharika. Ndipo ichi ndikunenachi ndi chilungamo chimene chikuchokeranso kwa Malawi kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Ndipo kwa anthu amene amakonda chilungamo komanso kukonda dziko lawo, ndi amene ati akondwe nayo kwambiri audio imeneyi. Koma kwa amene amangoyimbira m'manja zina zilizonse ndipo samafuna kuyima pa chilungamo, lero ndiye nditukwanidwa, lero ndiye ndinyozedwa, lero ndichulidwa mayina. Komano ine ndilibe nazo ntchito chifukwa ine ndimangoyima pa chilungamo. Ndipo ine ndizapitiriza kuwayimirira Amalawi, mopanda kuyang'ana nkhope. Paja ine sindimaonadi kuti khaya kwathu ndikumulanje, kumenenso kuli kwawo kwa DPP khaya kutsholo, ine ndimangoswa kuswa. Zili ndi inu chilungamocho chikunyaseni, zili ndi inu muchitenge, zili ndi inu musachitenge. Koma ineyo chimene ndikunenachi ndi chilungamo chache. Ndipo chilungamocho tichiyambe chonchi kunena kuti dziko lino ndilotembereredwa ndipo ndi Satana anayenda wapansi. Chifukwa anthu ambiri ndi okhumudwa sanayembekezere kumene kuti Peter Mutharika angaphonye penalty imene ayiphonyera muja. Ndipo anthu ambiri ndi ozizidwa. Andi izizi tinene chilungamo chache ngakhale ulo ainyanke amu DPP mo akuziwa kunena kuti apa ndiye tambwita. Chifukwa Amalawi sanayembekezere zimene zijazo poganizira mavuto ochuluka amene Amalawi akukumana nawo. Ankayembekezera kunena kuti zulo lija tiona DPP akupanga mgwirizano ndi ya UTM. Koma sindikudziwa kuti kapena MCP wa akusambirani mankhwala, akupitirani kudambwe, kapena iwo ndi asataniki. Chifukwa zimene zachitika zija, that's not normal. Andi munayenera kuti muzifunse anthu inu, malidala inu. Kodi zipani zanuzi mukamazipanga, mmafuna mukamuyimirire ndani? Chifukwa ngati ali Amalawi ndiye pamene pajapo palibe chimene chachitika. Ukamamvesera nkatimo zikumveka kuti anthu akhala kukambirana usiku wonse wazana pakana kucha kwa zulo m'mathukuloku. Matebulo kumamenya nkati. UTM kumakula mtima, DPP kumakula mtima, kumanena kuti sangagwirire ntchito limodzi. Ena ukamamvesera kumanena kuti UTM kabambe ata amafuna president, ndiye DPP akana. Ukamamvesera mbali inayo ukumamva kunena kuti UTM anazichepesa, kunena kuti ife chabwino mutipase second position, vice president, tigwira nanu ntchito. Ndiye uko kumamveka nkhani ina kunena kuti DPP amanena kuti ati anthu onse angobwera azagwire nawo ntchito limodzi, vice president amusankhe wawo waiwowo, koma ena wangobwera. Ndiye ndikumanena kuti jamani, olotu ukwati umene, olo chinkhozo chimene sichikhomedwa popanda akuchimuna kapena akuchikazi. Kodi inu mgwirizano ndi mgwirizano, anthu angangobwera kuzalowa mu mgwirizano kena kumukawuze kuti iweyo kabambe uzakhale ujeni minister wa finance, komanso tizakupasani ma-ministry 8. Kodi tu president ndi amene amasankha ma-minister, nanga mutamusanga kabambe kukhala minister ndi kukhalapo 2 hours ndi kumuchosa, akadandaula kwa ndani? Izi ndizokhumudwisa zimene mwapanga inu ku Malawi kunoko. Chifukwa mmene akuonekera president wathu ujayo kapena president wanu ujayo chilungamo chake, kodi kampeni ayikwanisa? Ayikwanisa anayenera munthu wina wamphamvu kuti azithamanga mmene alili kabambe muja. Pamene pajapo usi umene timaulikira ku Italy, ku Rome,
woti utuluke timaudikira usi uja wa blue komanso wa red. Koma apapa mwambwita Amalawi akhumudwa kwambiri ndi inu atsogoleri a zipani kunena kuti simukupanga za iwo koma mukupanga za m'mimba mwanu, za ananu ndi akazi anu. Zimene zachitika zija ndizokhumudwitsa kwambiri, koma aliko ena manjanjawidi amene akukuyimbirani m'manja ndikumanena kuti your excellency you have done a good thing, this is very very fantastic, this is very very beautiful. Atokunamizani. Kuli anthu oyipa kwambiri amene samafuna kunena chilungamo, ndipo zikanakhala kuti zimatheka kufuta mmene munthu umapangira alabala kufuta chinthu chimene walakwisa, mukanafuta running mate yotu ndikubwereranso ku drawing board ndikuona kuti kodi chalakwika ndi chani. Koma ndifuna ndikuwuzeni abale yanga DPP komanso inu a UTM, mwalakwira Amalawi kwambiri, ndipo Amalawi akudandaula chifukwa zimene zachitika zija si zimene akaziyembekezera. Ndipo ziko linolo sindikudziwa kuti kamene anatilozayo ndi ndani. Inu zoona atsogoleri mwalephera kukhala pansi pamodzi for the sake of Amalawi. Ndipo tiyathokoze awawa a Ford, tiyathokoze amwene Fumbu, komanso tikupempheni inu ena amene muli kunja uku, chonde tabwerani pamodzi mukhale pansi. Izi zachitika zini mistake ya daladala, koma ikonza kukonzedwa anthu inu mutakhala pansi ya opposition nonse ndikugwirira ntchito limodzi. Komanso inu a Northern Bloc zimene mwapanga zija ndi zabwino, koma inuyo a DPP mwalakwisa kwambiri. Anthu samapanga chocho ya ziko osalipanga choncho. Kodi fiye yanu makamaka ndi chani fiye yanu inu a DPP? Ndakudandaulani kwambiri. Ndipo Amalawi pena paliponse ngakhale chigawo chapakati chimene amayimba mafoni kudandaula chifukwa anthu ankayembekezera kuti mupanga mgwirizano ndi UTM. Ngati akabambe zikuchukazo ndizoona kuti iniyo mwakana Mulungu akuyendereni. Komanso akulu akumene koko ku DPP ngati zikuchukazo ndizoona kuti iniyo maitana anzanu pa tebulo ndicho linga kuti mzangu apasa ma position ena ndi ena, position number 2 simukuwafuna kuwapasa, ndiye tikhoza kunena so kuti zijanka nena atuperezi ndizoona. Mukuzikonda kwambiri, mukuzitenga inuyo ngati kapena ziko lindiranu kapena chipande chanu ndi chili madolo, pamene paja kukuuzani chilungamo chopanda chigamba mwambwita penate, mwaulusa penate. Ndipo zinyanina nena 3 months ago ziya ndiye kuti ndizoona. 3 months ago Amalawi mukumbukire ninakuuzani kuti ma alliance wasatheka bwinobwino chifukwa mkati mwa zipani mu alipo ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ndicho linga kuti azikana ma alliance. Ena wali ni milandu anaopsezedwa kuti mukangolola tu kuti mukhale pa alliance tizakumangani. So ku DPP aliko amene alandira ndalama, chilungamo chimene chocho muchiziwe ya bwana, chifukwa tu vuto tu si president yotuyo, vuto ndi anthu omuzungulira. Ndiye tubola soda abale akana kumutenga Gangata yemweyo to akanenedwa chifukwa che Gangata yotu ndiye ali ndi anthutu. Iya ndiye bola soka na mutenga Bright Saka yotu. Nde ichi chilungamo chake chonena kuti aliko manjanjawidi ena amene alandira ndalama kuchokera ku MCP. Ankati komanso akunja including anthu opemphera amene amapita naimba mafoni kwa ma president wauza kuti osalola tuya musatengete munthu ina tuya imfa ikhoza kutipeza. Aliko so ku UTM kuena amene alandira ndalama kuwauza kuti chonde musapange tu zimene zozo osapanga mgwirizano ndi DPP. Aliko ku UTM komanso kwa Ford aliko amene alandira ndalama, ndipo sinkhani yofusana anthu ifeta khati kumafuza kuti kodi chezingani ali kuti chezingani akusowa tu chezingani. Aliko so kumene kwa Ford amene alandira ndalama, ndipo ambiri inu musandifuse nokha amene maasala mukwadziwa kuti kwa Ford ku aliko mkulu wina so alandira ndalama amene amuuza kuti azikana za mgwirizano. Kodi tuziko lino ndiloopsa, ziko lino anthu amakonda makobiri koopsa, makobiri kusiyana miyoyo ya anthu mene akuvutikira Amalawi kuchokera ku Nsanje paka na kuchitipa kota kuti unchinji
kunja kukuli njala, mankhwala muzipatala mulibe, ana akulephera sukulu, fetereza ndi uyu anadulayi, ziko ndili ladula china chilichonse chakwera kumangozuza anthu. Koma ngati ali mankhwala, ngati uli usataniki, ayi tikuthokozeni inu amene mwasambira a opposition, mwasambira mankhwala amphamvu kwambiri. Ndipo mwinaso pano tinati tifunse kuti kodi inu a UTM ndiye mupita ni ndani, kapena mumunyengerera atupere mukhale pamodzi mupangane, popeza ndi inu anyamata nokhanokha, mumvaso kumene kumawa lino atupere lero lino apita yekha, mawa linonso a UTM apita okha. Simukugwirizana ziko likasi, sindikumvesa kuti makamaka mmafuna chani, chifukwa apapa mmene zavutiramo ndiye kuti atupere ndi kabambe akanayenda limodzi. Koma isa apanga sotu zimenezi, naye atupere wayenda yekha, nawonso akabambe wayenda okha, ndiye tukuli running mate, running tiona running mate kuchokera lero pakana mawa, kumazifunsa kuti abale, kodi inu mwati uyu ni ndani? Wina akapusa sakafika nawo uko chifukwa akhata amangidwa. Anthu awa ndoyipa, ena anu anakucherachera ni milandu ya daladala nicholinga kuti maloto anu ofuna kutukula ziko lino asachitike. Ndi mmene tuzilili, koma Malawi ndi okhumudwa kwambiri. Ndipo musanamizidwe, ena anu mmafuna kumamuuza munthu zonama, nanga si andaleso amafuna kuuzidwa zonama. Koma ambuye kumene muliko ngati audio ingakupezeni, inuyo APM komanso chechi aponda, komanso chemphepo ndi akuluakulu anzanu muuzane kunena kuti pamene pajapo tamisa penalty, ndipo Amalawi ndi okhumudwa. Ena akufuna ati azikulimbisani ndima kumakuuzani kuti bwana iyi anthu akukukondwererani, ati mwachita bwino kwambiri. Imene chani mistake yayikulu imene sinayenere kuchitika kwa inu. Nkhani yomaliza siku la lero ndi kuwalirira Malawi kuzera ku water board. A water board be it kumpoto, pakati, eastern region, southern region, a water board akuzuza anthu kwambiri. Inu mukuziwa kuti a water board ambano kuchosa ma prepaid meters, kumaika sopano ma postpaid meters. Chifukwa anaona kuti somano akulephera kuba bwinobwino, anthu amene wandu okuba ndi atabwera ma prepaid meters revenue inasika mmene ililinso ngati ku Eskom. Motero kuti nawonso a Eskom posachedwa apa ayamba kuchosa ma prepaid meters kumaika ma postpaid, chifukwa akuona kuti sakulemera mmene akalemerera kalemu. Nkhani ndionena kuti kwatangale kumalawi kuno wakula kwambiri. Tidanenapo mbuyo mukunena kuti ma prepaid meters wa ali ni nthawi amafunika achite meet international standards, pobwera pozera pa token identifier project. Koma anthu sana ndimvere ineyo akubomako zosatira zake maiko amene amapanga zimene zananyanyala. Zosatira zake anthu awawa mazi akuvuta-vuta, magesi akuvuta-vuta chifukwa chokana project imene ya token identifier. Zosatira zake anthu ndamene atazivutika azipasidwa ma meters amene ali okuba. Komanso nkhani ina yopweteka ndionena kuti mita imati ikabedwa tiyerekeze kuti okuba abwera kuzaba mita, whether it is outside your house or inside your house. Water board akumabwera ndikumanena kuti tikuyikireni ina mulipire muguleso mita ina. Yet this is their thing. Chinthu chindi chanu cha inuyo a water board. Lero mukuzuza makastomala ndikuma Malawi ndikumauza kuti azikulipirani, azikugulani mamita, chikhalireni chinthu ndi chanu. Umbava weni kuala kwira Malawi. Komanso mabiru akumabwera abunomo mabiru, and most of the areas kunja kunoko kulibeko mazi amangukhala ngati papepala, koma mazi sakubwera. Anthu a Malawi akuzunzika ndipo akudandaula kwambiri kuti mchitidwe wa kuma water board ukuwazuza a Malawiwo. Mchitidwe andi pena pageso ngati akumulanje mwayamba uchisiru kwambiri. Biri olo kukhala tu olo 1000 mukudula kuwazuza anthu akumulanje kuwaika panzere. Anthu akumulanje
chifuka cha uchitidwe wanu wa njanjawidi okuba mukuba inuyo anthu mulanje waterboard paboma apo kumene kunachokera ineyo mukuzuza anthu kwambiri yeti madilo amene mmapanga noka so kairo kumulanje mountain ko kumene ati ayu UNESCO achita declare heritage site zinapangidwa kale 1985 lero mukhanga tindizanyuwani kunadulidwa mitengo kose kunadulidwa lero mazi pamulanje po samatuluka tinakuuzani ife musalole project ya mazi yopita ku Blantyre koma anthu akati ndine wachamba ndine wamisala ndikulimbana ndi ati mzungu wapa MMCT amene anabwera kuno kuzanama kuti atafuna achite conserve mulanje mountain akutenga muzotenga agalu okuba zisiru anthu achabe aliwononga phiri la mulanje leroli anthu akuzunzika kumulanje kukutentha ngati kuposa kunsanje. Bon Kalindo, the DC. Mwana wuwopya kumbiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village TA Mabuka. Club 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.